Eh, bak apo lai, Ampel? Ha, apo, Pak Jarong? Ko lah hari katigo dek ayo ah. Dak ji ado urang datang tu Jarong pai bayia ayo, bak apo caro lai ah? Iyo. Ko sirup. Ha. Sajak sudah sumbayang ayo ambo buek. Dak ji abih-abih bagini dah. Ko samuik lah wanang-wanang lah jadian kecek akuarium dek samuik ya. Kecek kolam renang lah ya. Alah, apo caronyo Ampel ya? Apo caro nan rancak ya? Yo, ka kampuang itu ndak? Pai. Tu makan kue awak surang tu. Tu kito makan kue tu. Makanlah. Ambo dari tadi mayia ayo lah. Iyo. Kan. Ko kue sopi namo Ampel. Eh, lah. Pak Jarong. Gigi Pak Jarong. Eh. Jan bawa Ampel. Apolah, jan lah banyak apo lah. Jan lah apo-apo ka pejabat negara. Yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, apo? Aduh, datang jam. Aduh, datang, Pel. Eh. Tadi, Pel. Ya, ya. Oh, ko. Ado paket untuak Pak Jorong. Ah, dari mano? Dari Hong Kong. Dari Hong Kong. Ah. Udah masuk lu? Ah, ini mau masuk ya? Hah? Agiah Pak Jorong. Eh, jaleh, jaleh, jaleh. Dah. Masuk leh. Ayo dah. Ah, makasih yo. Ayo, makasih, makasih. Sia deh? Iko Pak Jorong ah. Apo ko ado paket keceknyo? Dari mano? Dari Hong Kong. Eh. Yo, Mak. Dari Arab ado, dari Hong Kong, lai pandai baco. Dari Arab? Yo, dari Arab ko ah. Ambo lanjut dulu ya. Oh, weh, cantik Pak Jorong. Ya, buka ya. Ni mau pitih tanya. Untuak ayo. Ah. Ah, ko dari Arab, bah. Ko, sorry, kupiah, ko pensiun lah, ya. Iya. Pensiun. Kai, ko. Ah. Dia gagal. Ya, kan? Gagal. Komandan awak gagal. Oh, iya sih, ko, eh. Ko, di museum letak lah, ya. Ah, nah. Jadi gitu. Ah. Bapo dek dak mau masuak ka dalam? Eh, jaleh. Model. Lah jaleh kito payah mancari urang datang. Dak apo, dak batarompa ni. Eh, maleh awak masuk. Buang, buang. Mau usak, mau usak dek keramik. Ah, iyo. Malah. Mano lah? Jalan kito leh. Jalan kito leh. Ah. Bagi tu ayo tampek masyarakat leh, dok mu kan datang, kito datang. Iyo. Pejabat negara model tu. Iyo. Lah, oh. Lah, mau. Ya. Siap. Ya, ya, ya. Oke. Tolong ang jago amanah, dek. Amanah ka pai di hotel dulu. Solah pai ka istana dulu. Tu nan di Paraguay tu ndak ado selesai empat dek ndak. Paraguay, Berlin, Amerika Serikat, Tanjung Ungkang, Tanjung Godang. Atu hampir samo dek lah ni. Sampai-sampai border sado tu dek. Thailand. Thailand tu agak jauah, Thailand tu sampai lapang bola tu, dek. Iyo. Lah, kini beko kok ado urang masuak datang batamu ko, kue ayo awak nan dalam jerigen tu, dek, ko jan kaluan. Nanti tibo lu. Abih yo? Abih dek tu, dek, mano-mano makanan sok deh. Iyo, yo. Ha. Ko den agiah, kok ado urang tibo ko lompang baso jo. Ko lompang, kan? Atuak-atuak, uwo-uwo. Ndak milih-milih, eh? Perawan, jando, lopi kali. Jan takuik-takuik ang. Ha, ko. Untuak mampel, untuak manyapu-nyapu laman awak ko. Ko. Piko je ko, Mak ko. Ko mari ni lah. Ko nyo? Ko punyo kan? Ko kan ko. Ha, ko kan punyo. Ko nyo, punyo kan? Ko namo punyo kan? Tu. Tu ngenek. Ko batu ko apo bote ni kan? Ko batu ko bote ni kan? Bote ya. Batu ko kamari. Ha, ko nan punyo awak. Alah. Ha, ko kunci. Kunci ya. Piti situ 16 miliar, jan ang kakok. Walaupun gaji ang dak pernah diagiah. Nah, ko harta karun. Harta karun abang, harta karun abang tu, Dek. Lah, dompet abang dari karton biaso. Baju bang dari karton. Lah, tu pintu. Pintu jancak. Pokok togak itu towi, togak muko pintu towi. Jadi, aman maksudnya? Lah, lah, pintu towi. Pintu towi, ya. Lah, bang, masuk pai lo. Ah, di siko. Iyo, masuk. Lah, bangun. Lah, bangun. Dah, dah, bangun. Beko tu sobok leh ko. Yo, dah, dah, masuk, dah, dah. Apo dah? Ikan jan nyo jua dah, ikan. Yo bedo, masa. Joleh tu sak. Dipanjek dek. Lagi lo masa. Ya, Ah, Pak. Nah, wah, dulu tu, bawah tangan dulu tu, kan? Lah sakilo kito jalan rumah ajo ni. Ah. Satu tu, eh. Ya. Assalamualaikum. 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 Langsuang lah kito ka pintunyo. Ah. Ah, tu. Ni capek tu, Pak Dadong. Eh, loti dalam 3 hari ko, Pak Camat, Bupati nan tibo. Direktur angin ribut patang tibo lo. Yo, nan loti den dek. Ko sampai baju ayo katigo den ko nan. Ha, ko warna merah marun ko dari Hong Kong patang. Ko Singapura. Tapi Pak Jorong alun je tibo lai, Pak. Apo ja? Tinggi-tinggi lah tibo. Inyo alun tibo. Wah, dodol Perancis ado sadio untuaknyo. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Suak, suak. Ah. Mana, Pak? Mana, Pak? Minta sumbangan, dak ado lah, dak ado sumbangan tu, minta sumbangan kini dah. Wah, ayo lah, Bi. Boy, ayo, boy, ayo. Ko sia? Pak Jorong. Ko Pak Tompel? Iyo. Pak Jorong, Pak Jorong ami dak badeko skoro ah. Jan tipu-tipu. Sia, Pel? Apo sia, Pel? Eh, dak kenal warga jo ambo, ko dek bayar jo di ko hari. Iko komandan ambo. Pel. Ang serius ang ka den, Pel? Ha. Awak serius? Dak, Pak Jorong den dak badeko dah, Pel, dak bisa dah. Gulu, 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 gulu. Woi, agiah lah kue ayo tu ah. Dak bisa dah, awak ko maklum urang kayo dak. Jadi awak ko takuik beko hipnotis awak beko. Pel, tolong ambo urang ko, Pel. Den agiah THR, den agiah THR. Mano THR? Tapi ang bok urang ko kalua. Eh, ambo lah Pak Franky. Dak jo bajole, bajole urang kan dia, bajole. Ah, aku den agiah THR. Mati rusak lah dah. Apo dia? Dua, tigo. Eh, limo. Ya, benar. Ah, ko. Ah, bok baliak. Dengan hati ambo pergi. Ambo pergi. Ado, ado. Den, den, den. Iko sia? Hah? Awak sia? Ambo Pak Jorong. Tak bisa. Pak Jorong. Pak Jorong. Pak Jorong ambo tak bisa, tak boleh keluar. Dah, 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 dah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, ah, boleh, boleh. La ilaha illallah. Apa-apa. Urang kayo, urang kayo kan mai payah. Singenek, singenek. Ah, nyo kecek nyo dokek je den. Pak Jorong tu dokek den dak? Mudeko caro den pituik Pak Jorong lagi. Ndak payah, intinya lah den payah inyo lagi. Den payah inyo. Aha. Pel. Yo. Dia lah dak diakui ni wak dek Franky deh. Tapi kito kok tonjol. Tonjol walaupun nyo preman godang lah. Rumah yo. Yo, pamaliang kuaso tapi rumah. Ya. Ha. Rokok lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, manga? Manga lagi? Tonjol ado, tonjol. Tonjol, tonjol, tonjol tu urang iko mah tonjol ha. Manga lagi, manga lagi? Iko mah tonjol tu. Dak tu, kote urang inyak ha. Manga tonjol. Lagi, manga, manga lagi? Tolong, Pak. Manga lagi, manga lagi? Gaya ayo lah, Pak Jorong lah, namo. Dak ado, Pak Jorong ah. Puh, dak ado Pak Jorong iko lah. Jorong ko. Pak Jorong. Dak ado, iko yo asisten ko, dak ado Pak Jorong lah. Ado Pak Jorong lah. Yo, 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 apo mari be? Pak Jorong. Abi kue yo. Kami ko ayo. Eh, yo, yo, leh. Abi kue maso wangi maso. Apo caro ko? Apo caro, Pe? Apo salah dari ambo? Pe, Pe, Pe. Baik, salah lah tu. Lah, Pe, assalamualaikum. Pe, kana, Pe, kana, Pe, kana. Tak ada lah, tak ada, mana lah. Oh, dia, Pe, Pe. Ko tompek tonjol deh monte anjing. Ko le gak, urang gak, ko le gak curiga den deh. Dek dak dihipnotis den deh, eh. Dek nyo preman godang, nyo tak tolong, tak mau lah. Mau lah. Assalamualaikum. Jul. Woi, Jul. Jul. Manga Franky? Eh, ngapo Franky ah? Bos ano? Tuan, kau ikut tu kau ada urang di kuang rumah awak ah. Mano, Mang? Iko, Mang. Urang, Mang, ya. Sorry, Mang, sorry. Iko rumah awak. Iko, Mang. Yo. No, bos ah. Ya, iko lah. Weh, ado urang kamari ko lah. Iyo, ko iyo ado urang kamari. Curiga urang? Eh, curiga lah. Inyo ngaku Pak Jorong ka den, Mang. Iyo, ko iyo, Pak Jorong, Pak Jorong, Pak Jorong ah. Oi, tu dia. Ado itu dah kini yang dia ajudan den sayi ni lo ya. Eh, dah. Ajudan den urang kampung. Eh, dah. Kan ado bang maso dia. Oh, iya. Ang dak ado bos ang ajudan sampai kini. Eh, dah. Den agiah ang dodol Perancis, cek. Eh, ya, eh. Weh, kecuali ang dodol Perancis. Eh, ya. Ha, dodol Perancis. Inyo nak nek. Ah, mak. Ati dah. Ah, ati dah. Ajudan sampai ni. Kito pai cari urang lu. Aman, aman. Urang, urang. Aman. Sambil bayar yo kito ka Maidar kali. Lah, ang biaso kan, kau kan? Lah. Guru-guru je lo, takarun mi mak oh. Apo ko ah? Urang kayo tapi ompek oleh. Eh, la ilaha. Oh, baru ni, Mang. Eh, apo dah, angken dah saurang kuya dah, ah. Eh, malu urang kayo. Eh, waang memang. Oh, jadi ajudan den ang saya gini, malah, malah. Malah. Apo lah, Gampel? Ah, apo caro? Apo dek dak kenal, anggota Tonjol, anak buah Tonjol dak lo kenal kau. Wah, heran, dak lo, Frankie dak lo kenal. Iyo. Padahal ambo kan ukurannyo ko ambo selebritis iko. Pejabat negara, kenal lo sudah. Ah, harus kenal seharusnyo. Lai dak iko, mek kojok, ambo, Gampel. Iyo, anak. Ah, dak domo, Gampel. Pas japuik topi ngak ko lek ah. Japuik topi tu? Iyo. Bawa ka Monyan mah. Monyan. Ambiak nan tasangkuik ko. Ambo tunggu sampai reha. Yo. Ah, yo. Assalamualaikum, Pak Jarot. Woi, dak kakian lah kan tu. Minyak lah kan tu. Eh, yo. Tu kama reha, kancang ka jando lo. Tek lai nanyek mancung iduang reha. Dah. Apo, Tek? Pi Ayah Ayu tu dah? Ma di Tek nyo iduang mancung lai, Tek, sadang parawatan. Ya, iduang dah. Operasi plastik. Kalau Ayah Ayu ka iduang harus panjang se. Oh, ko lun apo lai, Tek? Tek lai, Tek. Pai apo gitu lah? Indak. Pai Ayu tu ai. Indak ado iduang lah, corona lah. Konten ya ka rumah siapo pai tu? Indak ado, ha. Rumah Maan lah? Indak. Maan sia, Tek? Mantan Atek dulu. Mantan Atek sangkek ka ati apo. Ado je tu. Ado, lai duit je kiro. Bonto je lah. Bonto, biko, apo lah? Bonto. Ado THR ko. Biko tu THR tu. Lah. Bo lah, Atek sadio nak bo. Lah. Ko ado tembok ko. Dulu dah. Dah. Jan pakai le jinjiang lah. Tok, rompa maha baru deh. Sayang lah ibo lah awak le. Iyo, yo. Rompa maha boli, pacak jinjiang lamo tapakai. Iyo. Assalamualaikum. Bo mato saleha, yo. Pandang banyak urang dak ado dah. Dak ado sasuatu. Assalamualaikum. Asualah, ka rumah awak je ah. Eh, mano nyo ah, eh? Eh, ah. Dar. Mano, yo? Eh, ka mano lai? Ka mano? Dah banyak lu. Urang nak doa. Eh. Elok isi jamaah Dar. Iyo, Tek. Jadi, yo, kambil kan? Iyo. Eh. Apo sia, Dar? Tak tahu, Tek. Dak baso pintu ko lah tu? Ndak, poi langsuang, eh. Dah, cuma, Dar. Kan rompa baru, Dar. Oke, Tek. Au! Maliang! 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 Maliang tu, Dar. Maliang, Dar. Maliang, Dar. Maliang, Dar. Eh, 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 oi. Apa, apa? Pajorong, Pak. Pajorong. Pajorong, Bang. Hah? Pajorong. Pajorong, awak. Pajorong, Bang. Siapa pajorong? Siapa? Hah? Kaki ni. Pajorong, Pak. Halo, mano pajorong, Bang? Pajorong, Bang. Pajorong, aku pajorong. Ha, apo ni, ha, pajorong. Mano pajorong, Bang? Pajorong. Pajorong. Ko bangek ah. Ah, eh, iyo. Ah, pajorong, eh? Pajorong, minum, minum, minum. Nah, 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 nah. Sabar, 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 ah. Apo yo, Ros, ko? Ambo ka bawa ayo sampai leha, ko. Mancaliak, onda banyak, urang ndak ado lah. Curiga ambo deh, kan. Mancaliak siko kiro lah, ko lah. Dari jam 8 pagi ambo siko lah, ko lah jam 6 sanjo lah, tapi tamo hari, hari ni. Alun je tibo. Ko baru tibo. Atau kolok ambo deh. Iyo, ambo baliak pai ayo ko. Baru lah cabik-cabik. Tujuah ayo ambo ko. Yo, ayo tu. Tamo urang, masuk-masuk ka urang tu, yo. Dari mano ni? Dari rumah jamaah. Hah, baa dek batu, tapi nyo lah puai ka Timur Tengah, eh. Yo, pai silaturahim namo deh. Nen, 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 kan lah ambo sobuik je, ambo sobuik je. Yo, tamo ambo urang nyo mantan ambo dulu, kan. Jan ni mancoliak je spion ka balakang ni lai. Jan ni coliak je lai. Nah, ko di muko tu. Bawa lah duit ye. Bawa lah ye, dorang. Bawa, alhamdulillah, ini lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam, salam. Waalaikumsalam. Iya, dah Frankie. Ah, situ lah Frankie, situ Frankie. Jan masuk-masuk Frankie. Tibo di awak be, ayo ke ma, dak buliah, dak buliah. Entah sia-sia. Ko cik, wah, anak buah tonjol, cik. Ambo nak pai tonjol. Oh, Mak. Ni buliah masuk, Tek. Masuklah, Frankie, masuklah. Tak bisa, tak bisa, tak bisa. Salam, ayo kita dulu. Salam. Dek apo je? Dek apo je, Ram? Ambo ka rumah Abang Frankie, aku dak ado biaya, Yon. Bilo je rumah awak? Oh, jorong dah. Ko, yo, gawat dah. Ambo, ko. Itu lain bantuak. Iko Pak Jorong, eh. Yo. Iko Pak Frankie ko? Ai, ko tak urusan aku mau. Oh, ya, ko. Eh, iyo Pak Jorong awak, iko Pak Jorong. Topi legend ni jan dibuka, topi legend ni tu nan Pak Jorong. Duduk, duduk lah, Frank. Ko mau wali dia. Ayo lah, mau banyak. Kito ko kayo. Ayo. Ko nyo kita, rambut dah. Eh, ko kita lah. Kan ko, Pak. Nah, dendam awak sekolah ya. Nah, dah. Idar. Iya, dah, Frankie. Idar. Alah, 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 alah. Apa nang abang, Bang? Woi. Dongkiang. Dijang kau yang ni, dah. Tu, tu bayar, yo, tak boleh. Yo, salam, salam biaso lah, jangan lamo-lamo kau ni. Ambo ado. Dia ada lagi dua. Nyak. Bawa dua. Balik dulu, dah. Buka. Makanya, Mas. Kau anu duduk kau. Apo kini gue? Oh, mak ke? Iko di Betongah ya, iko di Lapok Semau. Kau yang tahu sini. Mak ah. Eh, bagi dia satu tu. Ya. Sini dulu, Mak. Mak ah. Boleh, boleh, boleh. Eh, Cek. Kenal yo, jo dalam bolo. Inyo buat tonjol. Inyo buat tonjol. Tonjol bayi gaji dia. Sementaro. Sementaro aja, ya. Sementaro. Tapi no. Tak punyo pulang kampuang. Betul? Itu, ha? Nyo Eropa. Eropa. Thailand. Eh, pado iko makan, lai pernah makan dodol Prancis? Tonyon ke koko lah cubo ah. Paso mah. Eh, lomak ganjil, gelek-gelek ganjil, boleh. Gelek ganjil, so. Hai. Oh, dodol Prancis. Tapi lagi tengah-tengah di jambo dek ko ya. Itu lah. Oh, tu dek ko. Dodol Prancis. Ambil dah, Cek. Cuba dah, Cek. Ko mak ya. Nah. Ko buek suruh mah. Ah, boleh. Eh, ko lah bisa buek sekolah, Pak Jorong. Ko khusus dari Prancis. Jadi, urang-urang nan kayo bisa mambali ko, ya kan? Nah, ciek-ciek lah, Pak Jorong, abih ko, Jorong. Bukan untuk rumah, oh. Nah. Tergantung. Kinyam sajo, kinyam, kinyam sajo, kinyam sajo. Apo makan? Nah. Apo caro makan, apa lagi dah sekolah? Gigi lah, gigi lah. Korek. Gigi kali dah isi lah. Oh, nyo babui lo, babui. Nyo babui nyo. Dak bau oto, bantuak tumpeng. Bantuak bau oto, ya kan? Oh, iya. Tak kira lu, ya. Panggang namo, ya? Dan babui. Ah, kalau panggang nyo makin goreng. Makan aja. Ah, mangko dah, ya? Dah, dah. Dah cubo dah. Aja, nih. Susah kami lomak mah gua. Ha, minta lagi bukan kan? Ha. Nah. Awak kamari kan lah bersilaturahmi. Nah, ya, gak, bro. Nyak lagi, ambo dak. Tidak, ya lah. Cacak nak kenal, awak. Cacak nak kenal je. Awak nak dong di sini. Yo, dah. Dak ado, dak ado. Cuma nak main transfer. Transfer. Nah, transfer lagi potang, aduhnya masuk lagi ni. Ah, tapi dek apo ko jaringan rusak. Tagumpu dek, dah nang dek urang tu dek. Ah, beko kini, beko, nan kini awak ado produk yo, yo, ah. Anu, kini. Kini lah datang awak kamari, awak dah tarogak jo warga-warga Jilatang tu kamari awak kan. Kau jangan sampai kau ngan kayo. Modus, modus ya, aku nak jadi leader ya, modus kau. Iyo lah, ngini kan. Dah. Hidup apo dah? Cantik dan parah. Leh, asuak operasi dah mah. Itu iyo, mah tak ada. Bobok asuak kan dari awan nan di rumah kan. Ah, itulah. Ayo, Bang. Eh, Tek Leha. Kan? Bang pulang ya. Pulang, ya? Pulang. Pulang, pulang. Ya, proyek banyak. Lah. Ambo kan pulang. Oh, pergi. Balik tu, Bang. Ambo soalnyo kan pulang, tapi ambo dak lamo lagi. Jadi, oh. Jan lupo tu, oi, Dar, nah, Pak Bodar? Ya, jadi lusuh, Dar. Baru, baru dah, Prank? Baru. Kok merah baru dari Prancis lo, kan? Baru je, eh? Ah, ya. Lah, Bang, udah Prank lagi lo. Udah. Lah, lagi apo ni, ya? Lah, lagi. Kita jangan jin apa makan? Oh, dibuat ya tu? Ah, dengan kayu rongek, dengan kayu ni, kayu lagi, tapi gue ni habis je dah. Ambo balik lah, dah, dah. Ayo deh lah, malam. Lah. Oke. Ah, ambo balik. Oke lah, ya. Iyo, Bang, tampar. Oi. Yo. Siap, siap. Habis sudah, teh. Jelas beda. Iya, tinggal. Oh, ada ya, dodol Prancis. Obi pada. Jadi, teh. Obi juga kamu. Eh, baik, mantap yo, mantap, mantap tu. Dapek caliak ah, kondisi Amerika, kondisi di Belgia, Itali, Uzbekistan. Lomak ja. Ko tu tambang executive class, executive class. Lomak ja tu ko. Kulo nagori pe tu ah. Dah penumpang anyik pak den. Elok Tuhan ka den sini kan, dapek awak lolok siko. Aduh. Halo, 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 sayang. Halo, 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 halo. Eh, lah mulai. Lah mulai, lah mulai, lah mulai, lah mulai. Lah mulai. Eh, ngek lamo tibo deh. Biaso Amerika Jakarta 16 jam. Kini ko lah 23 jam eh. Tibo-tibo deh. Kawasan dek lalok. Ita dek lalok. Caliak siap lu eh. Oi, pam, pam. Bajalan tu ko. Oto tambang tu, tu aku tu pra tambang ko. Duo hari den lalok dalam ko. Eh, iyolah. Pampang bose. Ko nan pampang bose. Pampang bose deko ah. Manggo. Manggo. Eh, tu kan. Lah duo hari lalok dari dalam tu ah. Ko siko, ko siko, ko siko, lah tanah kan. Eh, mako. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, sanak. Sekian dulu video kami untuk episode yang kali ko, sanak. Mudah-mudahan sanak terhibur. Mudah-mudahan sanak terhibur dan bahagia. Oh, kami dari keluarga besar Jelatang Story mengucapkan selamat hari raya. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat hari raya. Selamat hari raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Mudah-mudahan puaso kito salamo ko diterimo ibadah dek Tuhan. Amin. Aleh. Salam-salam lah buliah ya. Ah, ya. Cubo lalu. Frankie. Frankie kirim salam untuk Tuanku Dayat jo keluarga di Jambi. Di, maro? Guru suruah ambo deh tadi. Ha, guru suruah deh. Ya. Nah, itulah, tu salam spesial untuk Tuanku Dayat di Jambi jo keluarga. Jorong. Ambo kirim salam untuk, mungkin bukan salam, mungkin ucapan terima kasih untuk Bu Ida dan keluarga, terutama Zahira yang telah mengundang kami patang untuk acara makan-makan. Terima kasih. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ya. Ayo, ayo. Ayo, ayo deh. Leha lah, babok dah ya. Kicu leha ya. Tawi, tawi, tawi. Maro, maro. Maro. Salam untuk Bang Edo, Jonira di Tanjung Bonai. Edo ya. Salam. Sehat selalu. Sehat selalu. Tu sia nak nampak muko hari tu, Kak, sia lah. Tompel. Eh, awak lah. Lah ya, dok tu. Nampak. Kalau awak kirim salam untuk abang ambo, guru ambo, Mutiara Sani di Batu Basuret. Sehat selalu. Makasih. Dah, untuk Idar. Idar. Idar kirim salam untuk Mbak Vio di Jember, tu kirim salam spesial untuk Alun di Tanjung Bonai. Nah, iyalah. Leha lah ya. Ah, leha iyolah tu. Iyolah. Style saya ya. Iya, iya. Kamera kan kau ya. Lah. Leha kirim salam untuk Nimul Mulianisbara di Jogja. Semoga sehat selalu. Ante awak tu, ante awak. Terima kasih banyak support selama ko. Oke, sanak. Oke, sanak. Sudah, nan kami dak lah bosan-bosan untuk maminta ka sanak, jan lupo untuk di-subscribe, like, komen, share sabanyak-banyaknyo video kami supaya urang tahu. Kritik dan sarannya, sanak. Kritik sarannyo langsung ajo ka komentar, sanak. Komentar, sanak. Nah. Oke, sanak, kalau ado ide-ide yang baru untuk request, silahkan komentar. Insya Allah akan kami laksanakan kalau sempat. Oke, sanak, sakian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.